want to leave here and bring dem to we. Miss Lam will turn to dem and seh, "Wait, just a minute." And when dem come, when di big man dem come a di gate, and when dem seh to Miss Lambridge, "Go and bring those documents that Alexander Bustamante leave here and bring dem to we." Miss Lam will turn to dem and seh, "Wait, just a minute." T Nation, when I hear sound, somebody just come and comment seh no sound. And after Miss Lam will turn back around and she just check in door. Talk to me. And turn in. If unu nuh hear di sound, tell me. Bustamante come bring Jamaica good. And nuh Queen Elizabeth, 'cause Queen Elizabeth seh we nuh want nothing. Juliet, mi piece a fish mi a lef yah so. Mi go scrape out dem bone yah so. And gi mi likkle water, mi wash mi hand. And but di piece a fish stay and cover it. And mi likkle water now fi mi hand. But mi like di hairstyle. Yuh like di hairstyle? Yeah. How yuh a go seh mi up round like a woman? Yesterday mi nuh see yuh, mi seh, yuh seh yesterday. Yuh seh yuh gone. Yuh gone, yes, yuh gone, yes, yuh gone, yes. Yuh gone all over. Mi did busy yesterday. Weh yuh go today? See dem here? See dem deh? And yuh market goods dem. Jesus Christ, God. Yuh know, look at how yuh see yuh wash pan, take it out. A mi a back a sit in here. In here, go on, in here. Now water, big and likkle. I'll be back, have mercy. She look nice with you, man, yuh know. Water, water. And don't hold Yeah, she a blacky black and something. Her foot well lotion down. Why mi a tell her? So mi sit down here so analyze her, yuh know. Yuh want the lady a take care of her, man. So why pickney dem when yuh come here? Dem inna car. Oh. Why mi a tell yuh, T Nation, thank unu again a million time. Man, stand up, just stand up. Now look fi soap fi yuh wash yuh hand. Yeah, mi get it. What is? Weh bath soap deh? Who tek weh bath soap? Mi nuh know bout no soap. No, yuh have to wash yuh hand soap. Yuh tell mi yuh know bout no soap, mi see soap somewhere bout. Bath soap inna this. Yuh gi mi soap? Thank you. Come here. I see soap last night. Yuh must be under soap. The soap look up here, see pon the back of it. Come here. Where the family? Family leave it here yesterday. Alright, Mommy, one soap I draw. Where soap? It's alright, mi help one. No, wrong drawer. Wrong. Yeah. Where soap? One in here, so. Let mi see one soap, please. This a weh yuh like. Where's the funny book? How was that? The salt mackerel. What? And mi grandson buy salt mackerel too. Salt mackerel. Come, yuh have to wash yuh hand, 'cause the hand raw. And the pan soap. Really? Yeah. But how yuh learn yuh won't know put on this? No, I know mi put it right there, somebody move it. Dem nuh good, yuh know. A mad people dem, mi nuh know who go get mad people Yeah. come here so. Because yuh nuh put on, yuh nuh know where. So, somebody fi good fi yuh, man. I mean, Oh, yuh head nuh good. Have yuh head nuh good? So, Mi head good. Good. Fi mi head damn good. Mi a nuh raw. No, but a fish it a go raw. Wait. Wait. And mi mouth want water. Yes, perfect. Eh? Dem done now, we a cuss. So I seh yuh just come in and seh morning. Morning. Good morning. What about you? How she dat out? She can't. One little girl. A fi girl. No, his daughter. Who? His daughter. Yeah, fi him daughter? Yeah. Oh. Why what? Mi have a girl. It's all right, Miss Goni. No, mi. Yeah, man. And what part more? Wait, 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 take time. It's all right. I want to get mi want something to drink, you know. Yeah, I did. You want something to drink? What you want? Want something, mi nuh know what mi want. You want the drinks or you want the water? Drink. You want water? Want something to drink. Mi all want water, man. Yeah, the orange juice. You want the orange juice or you want this one? I took the whole lot. Drink that one, can full yuh belly. Why she look nice with you, man? You alright now? You come back and so on. Wait, wait, something for your clothes. Butter. Yes. A bone. Damn, mi can't see. Wait. Mommy? Dem picture deh everywhere. A salt mackerel like a hell. Yeah, import for salt mackerel. What? Papa nuh buy? Papa nuh buy salt mackerel. Hey, hey. Mackerel, salt mackerel, man. You want any more? Yeah, I want to put it up. For real, for real. Such a great blessing she received. Trust me. Why seh mi coulda get coconut now? With the salt mackerel, mi alright. So when yuh seh yuh want the rice with the, yuh want the rice with the salt mackerel? Yuh know what I do? The little drink some mi left. Throw it inna mi cup. Rinse out mi cup and throw it in. Throw it out inna this. Rinse it out and throw it in. Come seh hi to dem, no? Come seh hi to her. Hi. Good morning, my dear. Yuh want it fi tie back? No, sir. Look how her hair look now. Make it stay, man. Really? So now, yuh have to go look the bucket weh mi. Hold up your hand, hold up your hand. Weh mi the mackerel. Weh mackerel inna. Weh I put dem a something deh. This one pack dem up. Alright, so this one pack it up. Weh mi husband? Rankin? Rankin. Him down deh. Alright. Yeah. Yuh seh yuh look nice? Look fi yuh hair. Eh? Yuh seh yuh look nice? Look nice. Mi hair look nice. Yeah. But come mi face like a deal bone. Mi look nice like young girl. Yes. What? Nice, man. The people dem a watch yuh. People a watch mi. Yeah. Tell dem thanks again fi all they have done for you. Mi nah hear. Tell dem thanks again fi all they have done for you. Mi fi tell dem thanks. Yeah. Oh, many thanks, my dear. Thanks, thanks, thanks. God bless unu. May God guide unu and protect unu. Many thanks. Why dem love Miss Cornwall? Alright. Dem love Miss Cornwall. Yeah. Oh, dem love Miss Cornwall. How are dem? Soap, mi a put inna yuh basin. I love Miss Cornwall. So who seh dem nuh love Miss Cornwall? Mi nuh believe about it. People love Miss Cornwall on the phone. Yeah, all over the world. All over the world. Dem love Miss Cornwall. Yes, yes. Love Miss Cornwall, man. di salt mackerel stay inna dis bucket. It can't stay in there. Hey, miracle come through many ways, you know. Trust mi, seh miracle come through many ways. What? Dem deh, yeah, inna different bucket. Bwoy, mi a tell yuh, look pon dis lady now comparing to weh day when yuh just meet her. God send it to her, you know. Him see seh she reach a age weh she can't do nothing fi herself again. So him send mi inna her life, him send us inna her life. Mi seh mi siddung and mi a analyze. Bwoy, trust mi. A just dat, yuh know. If people get a likkle care like dis inna Jamaica, man. Trust mi, dat whole heap a elders around. Sometimes just care dem want, yuh know, good caring, yuh know. Bwoy, mi a tell yuh. Yes. Mi seh mi siddung, mi how she look fresh and, yuh know, di place clean. How di lady handle her, help her. Bwoy, mi a tell yuh. Yeah, mi a sort dem out. T-Nation, thank unu again. From mi a do charity until now. First, mi see something weh get mi so emotional. Bwoy, mi a tell yuh. And mi can't stop thank unu, trust mi. Loyal donors dem, new donors, everybody. Bwoy, big up unu self. Unu mek dis possible. Unu mek dis work. Unu mek dis work. Yeah. Now God soldier and God bless. Remember how di place stay? Di window, she have her board up there. From Gilbert, 35 years. Morning. 35 years. And we come and get her a window. Two door. Ceiling. Bwoy, mi a tell yuh. No. Every time dem dog hear di car, dem run come up here. Down a next block, yeah, down so dem come from. Food for them. Yeah, morning. Oh, hi. Morning. Good morning. Gwaan, man. Wah gwaan? A who dat? Oh, no, yuh gyal Lilith. Oh, yuh mean a who dat? A who? Lilith. Who? Lilith. Easy, Lilith. Hello. Your friend. What? How are you? A long time mi nuh come look fi yuh. How? Hi, Lilith. Lilith? Yes. Yuh nuh memba? Mi nuh memba no, no. Mi know seh mi a go get tracing. When back then mi a memba unu, unu nuh memba mi. How yuh mean if mi memba yuh? Came out. We a go cut up yuh toenail and something when we ready. A yesterday, when dem come cut di toe, a yesterday dem come cut dem. A mi and her, we come cut yuh toenail. A come cut dem. Bwoy, bwoy. Mi nuh deh yah tek it easy. Bwoy. Cause mi hear seh life turn fi yuh, so mi come look. Mi a tell yuh. Trust God. Dat hit mi, a tell yuh, that's why mi tell yuh seh yuh haffi give him di praises every day. Mi haffi praise God. Yuh did buy di stove? What yuh seh? Yeah, but mi want gas. Oh, yuh want gas? Yeah. Okay. Mi a put. By Monday yuh will get it, man. Mi a put some a dem, yuh can go and bucket? Yeah, cause up on di table